Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua no. Zoo siab hnub no kuv rov qab tau los ntsib ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Hnub no ces twb yog hnub vas thib 27 lub 8 hli ntuj xyoo 2025 lawm. Hnub no kuv yuav tuaj tham hais txog ntawm Maiv Xyooj uas hnub no nws tau sawv kev mus rov qab rau teb chaws Amelikas lawm. Kuj pom tau hais tias kuj muaj tus tij laug Txos Yaj thiab nws tus poj niam nkawd ob leeg tuaj xa tus viv ncaus Maiv Xyooj no nce nyoob hoom mus rau sab teb chaws Amelikas lawm. Qhov ntawm no kuj pom tau hais tias peb tus tij laug Tij Keej Yaj nws yog ib tug tij uas siab dawb siab zoo tshaj plaws li uas pab tus niam laus Maiv Xyooj zaum no uas nws tau los poob zoo nyob rau peb teb chaws Nplog no uas nws daim npav poob ces nws tsis muaj nyiaj, ces sawv daws kuj tau sib pab nyiaj tuaj mus pab rau nws. Thaum kawg kuj them tau nws lub nqi hotel, txhiv tau nws tawm los thiab tsis tag li ntawd los kuj yuav tau daim pib nyoob hoom rau nws thiab. Ces tshuav qhov nyiaj 200 ua nqi tsheb ntiav thev xij mus rau tom nws lub zos los nrhiav tib si tau rau nws lawm thiab, thiaj pom tau hais tias hnub no yog vas thib 27, ces nws thiaj li tau nce nyoob hoom los mus tsev lawm. Qhov ntawm no ces pom tau hais tias Tij Keej yog ib tug tij uas siab dawb siab zoo uas nws tau los pab tus niam laus Maiv Xyooj zaum no uas nws tau mus tsev yam kaj siab lug thiab tau nyiaj ua nqi nyoob hoom thiab ua nqi tsheb ntiav mus txog tsev tib si lawm thiab. Qhov no peb pom tau hais tias txhua leej txhua tus sib pab kawg nkaus li thiab. Tij Keej yog ib tug tij uas siab dawb siab zoo pab tus niam laus Maiv Xyooj no tshaj plaws, thiab kuj muaj tus tij laug Txos Yaj nkawd ib niam txiv siab dawb siab zoo kuj yog tus pab caij tsheb tuaj tos tus niam laus Maiv Xyooj no mus xa rau nram tshav nyoob hoom thiab uas nws tau nce nyoob hoom rov qab los mus tsev. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, ua ntej kuv yuav los tham tus niam laus Maiv Xyooj ntawm no no ces kuv yuav los mus coj peb saib cov video uas lub sij hawm tus tij laug Txos Yaj thiab nws tus poj niam nkawd tuaj mus tos niam laus Maiv Xyooj no tuaj mus nce nyoob hoom thiab nkawd tseem tau tua ib tug qaib ntim ib pob su rau tus niam laus Maiv Xyooj no, yam hais tias hlub thiab tshua tus niam laus Maiv Xyooj no tshaj plaws li thiab. Yog li ntawd thov caw peb sawv daws mus saib cov video uas thaum Maiv Xyooj sawv kev tom lub tsev so tuaj mus rau thaum nws nce nyoob hoom mus Mes Kas kiag lawm. Thiab tsis tag li ntawd los kuv coj peb los mus mloog Tij Keej cov lus uas nws tau tham hais txog txoj kev uas nws los pab Maiv Xyooj zaum no ua ke thiab. Thov caw peb sawv daws mus saib ua ke. Hnub no tuaj pab xa tus niam tais nws nce nyoob hoom na. Peb tus chauffeur na, no peb tus chauffeur zoo nraug na. Tsheb Nyij Pooj no. Tsheb Hmoob a. Lub sij hawm no peb tuaj thauj tau tus nce tsheb na, peb yuav mus. Maiv Xyooj, koj rov qab mus txog tsev ces koj ua zoo hais lus rau koj niam na. Koj niam hlub hlub koj, thiab koj tus ntxhais hlub hlub koj na. Es koj ua zoo hais rau lawv, lawv thiaj li, nej thiaj tsis sib ceg os. Koj yuav tsum hlub koj niam xwb mas, koj, yus niam mas zoo tas lub ntuj thiab daim av os. Ces yog tsis muaj yus niam ces yus tsis zoo dab tsi, yog yus cem cem yus niam tsis hlub yus niam ces yus tsis zoo dab tsi na. Es koj yuav tsum hlub hlub koj niam mog, es koj cov me nyuam thiaj hlub koj na. Thiab koj txhob cem cem tawm YouTube los cem neeg li ub li no, ib tsam raug tej tug lawv pab pab koj ces lawv tu tu siab rau koj ces lawv tsis muaj kev pab koj lawm no na. Es koj yuav tsum txij no mus ces. Ntawm no yog peb Nas Yaj Tour Service tuaj pab check in rau Maiv Xyooj nyob rau ntawm chaw nyab hoom, chaw dav hlau Vas Tais na. Maiv Xyooj kuj tab tom yog ya nyab hoom sai sai no. Ntawm no yog peb tus pab hauj lwm rau sab nraud ntawd tuaj pab check in rau tus sister Maiv Xyooj no na. Tus no yog tus saib xyuas nraud ntawd mus rau Amelikas, rau Australia Fab Kis, tus pab nraud ntawd na. Ces nws kuj ho los pab rau sab Nas Yaj Tour Service no thiab. Ces Hnub no nws thiaj li tuaj pab tsheb rau tus muam Maiv Xyooj na. Ces tab tom sib tham tso dag tso luag qhov nws na. Koj hais tib keeb noj kev lees los? Koj hu tib keeb noj kev lees li. No yog Pob Su koj niam hluas npaj rau koj na. Ib tug qaib xiav nqaij me me xwb, txhob xav cas. Qhov nyiaj no yog qhov nyiaj uas sawv daws pab los rau koj yuav noj yuav haus na, ces 100 dollar no ces yog koj mus noj mus haus mus kom txog tim Meskas, ho 200 dollar no ces yog koj mus txog tim them taxi mus tom koj lub zos tom koj lub tsev na. Ces koj mam li siv, thaum koj thiab koj twb tshuav me ntsis koj siv li ntawd mus kom txog tid, thaum txog tid lawm no ces tshuav li cas tim no peb mam li xa tuaj rau koj tim Meskas na. Es koj nqa qhov no taug kev ua ntej. Ces tag nrho yog 300 na, 300 ces qhia meej no rau koj. Koj mam mus ces ua zoo saib, ua zoo saib txog pem Suav teb ces mus check in li qhov kuv qhia koj ntawd, thiab uas cov phab nab ngas qhia koj ntawd. Ces thaum txog tim Meskas ces koj mam li update qhia peb tias koj twb txog Meskas los yog koj txog pem Suav teb muaj wifi ces koj check wifi pem tshav nyob hoom na. Ces koj mam li uas check wifi koj mam update qhia peb los yog hu rau koj niam hluas wb los yog hu rau tij laug Keej na, ces peb thiaj paub tias koj mus txog li cas li cas. Pab los mus rau Amelikas na, kuj los nyob tau ib ntus no ces sawv daws kuj pab pab nws kuj ho rov qab tau mus Amelikas lawm. Nws kuj los thaum lub 7 hli ntuj vas thib 9 los yog vas thib 8 ntawd lawm, tau ob hlis kawg lawm yog na. Ces nws mus na, tam sim no nws nkag kiag hauv qhov rooj lawm. Ok. Nyob zoo os, ntawm no Tib Keej os. Ua ntej no lauj no ces kuv kuj thov txim rau cov FC txhua tus thiab kuj thov txim rau cov phooj ywg sawv daws thiab. Xws li kuv qhov video no lauj no ces tiag tiag kuv yuav muab kaw kom tau thaum wb hnov lus, kuv nrog tus muam Maij no sib tham coj los tso rau peb sawv daws tau mloog tau hnov. Tab sis kuv tsis paub hais tias xyov yog lub xov tooj iPhone no kuv ho tsis tshua tau siv ces kuv tsis paub muab nias kom hnov lus los yog ua li cas na yom. Thaum ua ntej twb hnov lus thiab tab sis cas ho thaum mus rau tod lawm ces tsis hnov lus lawm. Ces kuv yuav los muab cov lus coj los tham kaw rau qhov no rau peb cov phooj ywg sawv daws tau hnov thiab. Qhov uas kuv nrog tus muam Maij no wb sib tham no ces kuv tham nws muaj ob peb lub ntsiab lus tseem ceeb yom. Qhov uas thib ib hlo no ces kuv hais rau nws hais tias nws yog tus uas kuv sawv cev ntawm peb cov phooj ywg sawv daws thov kev pab los yog tias thov dej siab los ntawm peb sawv daws es tau pab nyiaj los mus pab daws nws cov teeb meem xws li qhov thib ib yog qhov uas los pab nws cov nqe hotel los yog tias nws cov nqe npab phav. Qhov thib ob yog qhov yuav pib nyob hoom ya ntawm Vias Cas no mus txog rau San Fran. Thib peb ces yog qhov uas nyiaj 200 sam roj ntawm San Fran ntawd mus rau pem Yuma. Ces kuv thiab cov phooj ywg yog tus uas daws tau nws tej teeb meem no, ces kom nws ho mloog kuv hais thiab es kuv yuav ntuas nws los yog tias xav qhia nws qhov uas nws ua tsis yog los yog nws ua tsis zoo ob peb nqe lus no no. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias qhov ib, kuv xav kom nws mus txog rau sab teb chaws Amelikas lawm no ces kom nws mus hlub nws niam, hlub nws cov me nyuam, hlub nws cov neej cov tsav, cov kwv cov tij, es kom nws ua ib tug neeg zoo, es kom zaum no lawm tod nws tsis txhob cem cem los yog tsis txhob hais ua phem phem rau tsev neeg lawm. Yog hais tias leej niam los yog hais tias cov me tub me nyuam los yog nws kwv nws tij, nws neej nws tsav, ces yuav yog tus uas hlub nws. Ces qhov no kom txij li hnub no lawm tod uas nws mus txog rau sab teb chaws Amelikas lawm no ces kom nws tsis txhob mus ua phem phem li no rau nws niam thiab cov me nyuam sawv daws lawm. Qhov thib ob, kuv hais rau nws hais tias kom nws mus no ces kom nws nco ntsoov hais tias nws los zaum no, tsis hais yog peb cov Hmoob kwv tij Hmoob Nplog los yog tias peb cov kwv tij Hmoob Amelikas sawv daws yeej muaj lub siab dawb siab zoo hlub nws thiab pab nws, tsis hais fab nyiaj txiag los yog saum lub tswv yim. Yog li ntawd kom nws mus txog tsev txij li hnub no lawm tod kom nws tsis txhob hais lus phem phem, txhob cem cem qhov dej qhov npua, tsis hais peb cov tub ntxhais nyob rau sab no los yog hais tias cov tub ntxhais nyob rau sab Amelikas teb uas nws pom tsis tau ib qho qhov twg es nws pheej yuav muab cem li ub li no los yog tias cem qhov dev qhov npua, kom txij li hnub no lawm tod kom nws tsis txhob cem li ntawd ntxiv lawm no na yom. Kom nws hloov nws tus kheej thiab kom tsis txhob hais tej lus uas nws tsis tsim nyog hais. Nws tsis yog hais tias nws yuav paub tus neeg ntawd es nws thiaj li cem. Tus neeg ntawd txawm nws tsis paub los nws yeej cem. Ces cov tub cov ntxhais los yog tias cov niam cov txiv, cov uas nej sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv los yog nej hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias nws phem npaum ub npaum no, qhov no nws yog tsis yog hais tias yog lam dag, qhov no yeej muaj qhov tseeb. Kuv los yeej hnov nws hais li ntawd los coob leej lawm, thiab kuv kiag los peb plaub lub xyoos dhau los no nws kuj tau sau ntawv thiab kaw lus los cem cem kuv thiab, los kom txij hnub no lawm tod kom nws tsis txhob ua li ntawd ntxiv lawm no ces nws kuj lees rau kuv hais tias xws li ob nqe lus no ces nws mus txog rau lub teb chaws Amelikas lawm no ces nws yuav tsis ua li ntawd lawm es nws mam li ua ib tug neeg zoo no na yom. Qhov no yog qhov uas nws los lees rau kuv. Nqe thib peb kuv hais rau nws hais tias nws los zaum no kuj yog muaj cov phooj ywg sawv daws thiab ho muaj kuv cov FC thiab, tsis hais nyob rau sab Nplog teb no los yog nyob rau sab Amelikas teb, sawv daws kuj tau pab nyiaj los yog hais tias pab lub tswv yim los rau nws, nws ho muaj lus tham dab tsi no ces nws kuj hais tias qhov no ces nws ua tsaug rau sawv daws thiab. Yav tas los ntawd tej zaum nws kuj ho xav tsis tau, nws kuj hais ub hais no los yog nws kuj cem cem sawv daws lawm. Tab sis hnub no nws los txog nws los pom hais tias peb cov Hmoob Nplog kuj muaj cov siab dawb siab zoo thiab. Yog li no cia nws mus rov qab txog tsev lauj no ces nws mam li mus ua ib qho video ua tsaug los rau peb sawv daws thiab no na yom. Ces kawg no kuv Tij Keej kuj thov muab qhov clip video no los yog hais tias muab ib lo lus no kuj los ua tsaug rau txhua txhua leej txhua tus yom. Yog tiag tiag ces tej zaum yuav tau los hais nej ib lub npe zuj zus, tiam sis yeej vim yog nej muaj coob heev ces kuv kuj yuav hais tsis txhij tsis txhua. Kuv thiaj li muab ib lo lus no coj los ua tsaug rau nej sawv daws xwb los thov zam txim pub thiab. Ua tsaug rau kuv cov FC, ua tsaug rau cov phooj ywg, ua tsaug rau cov niam cov txiv, tsis hais cov nyob rau lub teb chaws twg uas nej sawv daws pab nyiaj pab txiaj los yog tias sawv daws pab lub tswv yim los daws tus muam Maij cov teeb meem zaum no, kuj ua tsaug rau nej sawv daws. Txawm hais tias nej ho pab nyiaj txiag los yog tias nej ho pab lub tswv yim xwb los no kuv Tij Keej kuj thov ua ib los tsaug rau nej sawv daws thiab. Vam thiab cia siab hais tias peb txoj kev sib hlub sib pab li no nws tseem yuav loj hlob thiab ntev mus lawm yav tom ntej thiab. Yog li no kawg no kuv Tij Keej kuj thov foom ib lo lus zoo rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg cov uas sawv daws ho pab nyiaj pab txiaj los yog tias pab lub tswv yim pab dag pab zog kom sawv daws tsuas ntsib tau kev noj qab nyob zoo thiab xwb. Es peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video os. Ua tsaug. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, xws li qhov video kuv muab tso dhau rau peb saib dhau los mus no ces kuj yog lub sij hawm thaum tus niam laus Maim Xyooj no nce nyob hoom los mus tsev thiab tus tij laug Txos Yaj nkawd ib niam txiv uas muaj lub siab dawb siab zoo pab tuaj xa tus niam laus Maim Xyooj no nce nyob hoom los mus tsev lawm. Kuj los tau kho siab zim thiab xwb os lawv muab hais los mus ces tus niam laus Maim Xyooj no nws kuj los zaum no kuj yog los ua ib qho uas sawv daws kuj hlub tshua txog nws thiab uas nws daim npav poob uas nws tsis muaj nyiaj li lawm. Ces kuj yog muaj Tij Keej yog ib tug uas siab dawb siab zoo tshaj plaws uas los nquas hu ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas muaj lub siab dawb siab zoo ho pab tus niam laus Maim no thiab. Sawv daws kuj sib koom tes pab tau nyiaj los them nws lub nqi uas nws tsis tau them lub nqi hotel ntawd, kuj txhiv tau nws tawm los hauv lub hotel uas nws pw ntawd thiab. Kuj yuav tau pib nyob hoom tib si rau nws thiab muab tau 300 dollar rau nws ua nqi tsheb mus kom txog tsev. Qhov ntawm no pom tau hais tias txhua leej txhua tus sib koom tes tshaj plaws thiab sib pab tshaj plaws li. Uas qhov tshwj xeeb tshaj plaws yog muaj tus tij laug Tij Keej uas muaj lub siab dawb siab zoo, yog tus sawv cev los pab tus niam laus Maim no nws thiaj li tau nyiaj los them nws lub nqi mab phav thiab thiaj txhiv tau nws tawm los thiab ho tseem yuav tau daim pib nyob hoom rau nws thiab tseem muab tau 300 rau nws ua nqi noj haus taug kev thiab ntiav tsheb mus kom txog nws tsev thiab. Qhov ntawm no pom tau hais tias ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus uas muaj lub siab dawb siab zoo pab tus niam laus Maim zaum no, sawv daws kuj txaus siab hlo pab yam lub siab dawb paug thiab sawv daws kuj yeej yog hlub tshua tus niam laus Maim Xyooj no kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv coj tus niam laus Maim uas nws rov qab los rau sab teb chaws Amelikas lawm coj los tham pub rau peb sawv daws mloog los xaus li no xwb. Thov ua tsaug rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej ib txwm txhawb nqa kuv ua ntu zus los. Lub sij hawm kawg nkaus no thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Thov kom tom ntej no peb ib tsoom Hmoob tsuas muaj sib hlub sib pab li no mus tag ib sim xwb. Lub sij hawm kawg nkaus no thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.